Къамел деш ю Маршо радио. Шена шен гон критикина нах бай чубохку, кхера бе аьлла, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана бина кхайкхам зуламе бу. Цо низам дохадо боху Мемориалан центро, Москварчу Хельсинкин тобано, Оьрсийчоьнан талламан комитетан буьйранчига Бастрыкин Александре шаьш дӀахьайтинчу дӀахьедарехь. Ӏедалхойн кхеташонехь Кадыровс дина къамел Нохчийчуьрчу телеканало гайтира байначу беттан 5-чу дийнахь. Амма прессо шен къамел емал дан долийча, ша аьлларг иштта дацара баха вуьйлира Кадыров. Ша оьгӀаз ваханчохь аьлларг хаамийн гӀирсаша харцахьа даьккхина, дешнаш ма-дарра гочдарца, боху цо, бехказа волуш. Ас еттар ю хьуна. Ас вуьйр ву хьо. Нохчийн доьзалшкахь олуш ду, амма иза дац баккъал а цӀий Ӏанор ду бохург. Иштта аьлла шен дешнех юхаваьллачо. Шен хьаькамо дина къамел гочдан гӀоьртина журналист нохчийн мотт хааний хууш бац аьлла Кадыровн пресс-гӀоьнчас Керимов Ӏалвис. Ткъа Кремлехь тидаме эца а ца лиира регионан куьйгалхочо дуьйцург. Цхьа а маьӀна доцу мах хадийна юьстах дитира. Кадыровс нах хӀаллакбе аьлла дина къамел зуламе лору Оьрсийчоьнан бехктакхаман кодексерчу 282-чу, 285-чу, 286-чу артиклаша, боху Бастрыкинан бакъоларъярхоша. Мемориал центран куьйгалхочо Орлов Олега дийцарехь, Кадыровс ша буьйцучийн цӀе ца яьккхинехь, кхеташ ду цо байа кхачораш муьлш бу. И къамел дерриг а зорбане даьккхина оха. Би-Би-Си радионочул леррина ма-дарра. Цигахь кхеташ ду муьлш бу Кадыровс буьйцурш. Журналисташ, бакъоларъярхой бу уьш. Шеко яц, со а ву церан декъахь, элира Кавказ.Реалиига Орловс. Ӏазапна дуьхьало ечу комитетан куьйгалхочун Каляпин Игорьна гарехь, Кадыровс бохург хьакхало цуьнан Ӏедална критика ечех. Ас кхеторехь, бакъоларъярхой бу цо буьйцурш. Гарехь, блогерш а бу. Суна ца хаьа ала догӀу Абдурахманов Тумсох, масала, бакъоларъярхо я ца догӀу. Кадыровс буьйцурш бу, схьахетарехь, шена дуьхьал цхьацца хӀумаш яздийраш. Нохчийчохь адамийн бакъонаш тергалъечу юкъархойх ву Каляпин Игорь. Цунна дуккхаза а дина тӀелатарш Нохчийчохь, цул арахьа а. Соьлжа-ГӀалара цуьнан офиса тӀелетира бевзаш боцурш. Ӏедална муьтӀахь болчу хаамийн гӀирсаша дийцарехь, зе динарш бара комитето бакъонаш шена луучу кепехь тергалъярна реза боцу нах. ТӀаьхьо ерриг ягийра Ӏазапна дуьхьало ечу комитетан республикера хӀусам. Махкахь Ӏойладайна бакъоларъярхой. Оцу хьокъехь дуккхаза а аьрзнаш динера Ӏедале Мемориалан векалша. Стохка-аьхка Нохчийчуьрчу полицина хьалха къамелаш деш, малхбузено ахча а латтош, нохчийн Ӏедал бехдеш болу бакъоларъярхой. Мемориалан векал Титиев Аюп кхело набахте хьажжолц сатухур ду ша. Амма цул тӀаьхьа кхин Нохчийчу Ӏан мегар дац бакъоларъярхошна, элира Кадыровс стохка-аьхка. 160 грамм кӀомал карийна цуьнгахь аьлла, набахте кхачийра Титиев. Мемориале махкахь болх ца байта наркотикаш кхиссийна Титиевн машен чу бохура бакъоларъярхоша, адвокаташа. Ша набахтехь хан текхна ваьлча, Титиев Аюп дӀакъевлира Соьлжа-ГӀалара Мемориалан дакъа, белхахошна кхераме ду махкахь аьлла. Ткъа ша дӀавахара ваха Москва. Кремло хӀетахь тидамца дитира Кадыровс аьлларг. Цо бакъоларъярхошна Нохчийчохь болх бан доьхкуш аьллачун контекст евзаш яц, элира Кремлан векало. Къаьсттина ца тов Нохчийчуьрчу хьаькамашна маьршачу журналистийн болх. 2018-чу шеран юьххьехь Нохчийчоьнан парламентан спикеро Даудов Мухьаммада жӀаьлин вастехь гайтира хаамийн цхьа гӀирс. Яздира бух: «Муха даста деза Кавказан узел?» ЖӀаьлех Шведах лаьцна бохура Даудовс, дӀаяккха еза цунна цхьа-ши кхетам гомсар. Бараме балош дӀахадо беза мотт. «Кавказан узел» газетан коьртачу редактора Швед Григорийс талламан комитете даьккхира Даудовс шена кхерам тасар. Кхеташ ду, ца дира тергал. Каляпинна хаьа, муха жоп лур ду деношкахь Кадыровс нах хӀаллакбан беза аьлла динчу къамелах лаьцна чуделлачу орзан талламан комитето. Москварчу талламан комитетера жоп догӀур ду, Кадыров пачхьалкхан лаккхара тӀегӀанера хьаькам вац. Цо аьлларг талла охӀла ю меттигера талламан комитетан урхалла. Централист оьшуш хӀума дац иза аьлла, боху Каляпина.